Like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada seluruh mandum bangsa Aceh, bangsa teuleubeh ateueh donya. Nyoe bacut pengumuman kepada ureuëng-ureuëng meukat kacang, meukat jagong, meukat ié, meukat balon nyang na seluruh Aceh. Nyoe berhubung tanggai 26 karab, acara pih karab dimulai, hai na tadeungoe info bak media internet kan. Na tadeungoe info peutreun Malik Mahmud dan Muzakir Manaf nyang diketuai oleh Teungku Syekh Qigam, independen geupeugah droe geuh kah. Jadi ureuëng droeneuh nyang meukat-meukat kacang, meukat jagong bék tuwoe neuhadir. Nyang meunan, karena acara besar-besaran, acara besar-besaran ka pasti ramé ureuëng. Nyang meunan, man mangka ramé ureuëng treuk, kan ka na nyang deuk, na nyang grah kan. Maka deungon na neuhadir ureuëng droeneuh, na lah pat kadang geubloe ié keu ureuëng nyoe keudeh kan, nyang demo-demo lah kan. Nyang meunan nah. Nyang meunan keuh nyan sagai lôn pengumuman malam nyoe keupada ureuëng-ureuëng meukat-meukat jagong, meukat kacang, meukat balon kan, pokok jih segala meukat gerobak lah nyang na seluruh Aceh. Supaya bék keutinggalan. Tanggai 24 ka jeuet langkah. Tanggai 25. Nyang meunan tanggai 26 bak acara. Jadi ka pastilah tajak tanggai-tanggai 24 kan, tanggai-tanggai 25. Nyang meunan. Nah. Nyan raseuki sikureueng droeneuh, karena hai na acara lagée nyoe, acara raya-raya lagée nyoe nah. Pajan cit lom teuma. Meunyoe kon di saat na acara raya-raya lagée nyoe tamita raseuki tanyoe ureuëng-ureuëng meukat jagong, meukat kacang kan. Nyang meunan. Nyang keuh nyan sagai lôn peugah bacut pengumuman. Nyang bék mantong meudawa sabe-sabe keudroe-droe teuh sama-sama bangsa Aceh nyang meunan nah. Meunyoe ngon bangsa gob hana peue sigoe-goe kan. Nyang meunan, nyang bék ngon bangsa droe teuh. Nyang meunan nah. Angkai inoe sagai peusan lôn malam nyoe, leubeh dan kureueng lôn lakée meuah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umak nyoe jaroe uneun, nyoe jaroe wie.